Peuˬ laˬ taˍ ve k'awˇ nyi 11 ha pa 2022 hk'awꞈ htaˇ, India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Odisha suhˍ tcuhꞈ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hawˬ k'aˍ peuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ te teh taˍ ve tzuhˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awˇ dawˬ ve htaꞈ pa taw, hawˬ k'aˍ peuˬ 24 hkeh tzuhˬ buˆ leh heh puiˉ hk'aw lo zuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hawˬ k'aˍ peuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, heh puiˉ hk'aw lo hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ tzuhˬ piˇ taˍ ve, tzuhˬ ce taˍ ve teˇ kaˬ lo iˉ mvuhˇ k'oˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui dawˆ hkoˇ leh tzuhˬ hk'awˇ dawˬ ve htaꞈ pa taw, hawˬ k'aˍ peuˬ 24 hkeh tzuhˬ buˆ leh awˬ laˬ hk'e laiˉ chaw mawˇ laiˉ naˍ liꞈ hk'e tzuhˬ buˆ zuhꞈ baˬ taˍ ve htaꞈ hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn shaˍ taˇ g'a kaˇ ve yoˬ. India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo suhˍ tcuhꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, heh puiˉ hk'aw lo tzuhˬ tcuh taˍ ve htaꞈ hawˬ k'aˍ peuˬ teˇ hpaˍ lehˬ hpfuhˆ mawˬ leh, tzuhˬ hk'awˇ dawˬ ve htaꞈ pa taw, tzuhˬ buˆ leh heh puiˉ hk'aw lo zuhꞈ hpawˇ a laˇ ve htaꞈ hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn shaˍ taˇ g'a shiˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn shaˍ taˇ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ g'a kaˇ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Lahu TV Thailand tehꞈ k'oˆ ve Facebook hpeꞈ leh YouTube awˬ hk'aw lo keu k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shu chaw ceuˬ hk'e le shiˍ la piˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ g'a mawˬ piˇ tehꞈ dawˇ law kuiˬ te leh te taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn shaˍ taˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Lahu TV Thailand tehꞈ k'oˆ ve YouTube leh Facebook chi ve htaꞈ กด subscribe, กด like, กด share, กดติดตาม te taˍ sheˍ meh.